Barat haktori kereng thairogo Dipaboli hekawa chatri ter khlaijakmani bai baksa Tripurao bo kisaya kobang kok jagaono bubagra molni simi chengai tawsak jora kereng jagao khlai phajagi tongo tai ketalkhe bahaino ter jogali jaglai tongo abo hajim bisingono Bojjongnogor amsaini Kisong kamini hamkrai lam club ni loajibung bai bahaino taklai puila Dewali ter songsajakha Pandaw phaimanjak phaikya amsaini MDC tai TTIDC ni Luku samung bedek ni samung serpang adong Runel Deborma manjaka Bojjongnogor thanani OC Krishnodhon Sarkar no khobai club ni tangkara adong tai joto adong rok no khobai amchani hoda hamkrai samung tangai tonglai rok Pandaw kamini okra chakra rok no risum rok bahini yafarka khako furbai o kathar terni jorao asrangai tonglainani tei hamjakmani mari hini yafarlaimani bisiktui উপলক্ষে sini Kisong kamiyo sini hamkrai hamkrab uni tuidul mumbai daklaino puila ni barbai puila borok organize khaitamo Diwali ni tui program ingau program tui borok tini kaham kaisa program narkha borok je kerei bibinno item borok bagleke o taklaino borni first time khaliwote bo hodum dodom ke borok khaine ang bongni o club no ang khakamte hamjong yakoro te o club no ang ani torfe ese club no tangune ang utugna hanai beskani salo tai ang bongno megen hambairil lukuro o amchaini lukuro no hambairu te o club ni job adon no hambairu ba no rihin karo te kamino okra sakrama manja phekao program tai sini Bojjongnogor thanani sini borbabu officer in charge bobo tini haimanjak phaikya oro bono bela hambaya koro tai ang median bising koine meken kamiam sero club rongno kerak ma tongaine haiki sisrai rongno discipline ba bising kuskan sala ugi mata sintoi kaisa wasukla keje ho jarawa jeng ho pujani upolokkhe kaisa gari borok no pursing borok no jeng kebano ri sumro kisa misa bagja malan he wansukle bani wasukla kini bo jeng jotono cobalakya tai sini bises kaya sini borong gram IM sini Runel bo belai kini cuma sobaka bini bisintunya cengkini ori cuma ceng bagane bagai luaji jakha tai ini jara oro phainai kebo bumung koroi jangai jeng gasi kinong no boronai haipara jeng cintai jelis tongo apara jeng aptori jaknai khako yati kebo khata koi je ang maya hnei asa kaya jeng jotono no motamoti riman nei asa kaya cintane je tongmani tai baksa horongi phaimali ya belai kini kita sini je asal sini ribara sini yem phaime ne bagai bini ani saka ponte program tongna awal bagai no kita jeng jara purising ro ba kimija pura ro borok phaimali ang tong bagai kokore এবং তেবো যদি কোনি ফ্যামিলি বড়কে ফাইজঙ্গাই जों বর্ণ ইয়াগো ইয়াফরি রহাজাক নাই सिनी बजनगरनि ओसी महोदय सारदब बेलायखे खाका हाबिया परसे तरफे कायसा बोरेसे बुरा बरगस रि बामनि पादा संजजाका ओ जागा तिनि सिनि नारवाय अक्रारक बरक सार रबिजन देवर मानब बागना बागि pakrobi langsung di orang sini Kisong kami sini puja komite ini yang ada yang sekretari yang ribagai waktu ya pakrom deh bagai kojago tabu ribangga bagai kojago sini kadina bisnis sebesok tabu budi bagai kojago tabu ribangga bagai kojago sini kadina bisnis sebesok tabu budi sondor jabul banda tabu koinai sini kadina mani jangai borong genang tabu okra koroksa kayago dak sabukha kana bagai kojago yang ada